Malaysiar PM Anwar Ibrahime aziya order dewa lage de, ze honóggua refugee, ze honóggua Rohingya refugee zodi Malaysiar Kuala Lumpur mazé ze ekkán UN refugee agency asé, yíanor muúntu zodi Rohingya refugee ókkole mani gathering goríyore tíyaiye de óile, éçe muúntu zodi lof faiyé de óile, Malaysiar hókumote direct action loibo, endilla hoiyóre Malaysiar PM Anwar Ibrahime aziya ekkán order dewa lage. Toi añár video ibá bananor moksód óilde, onoráre aññí awareness gorí didde, onoráre aññí húciyar gorí didde, ze honóggua manúic UN or muúntun zaiyóre mani notíyaba goi, éçe mani gathering nogoríba goi. Zodi se onorá UN or mazé giyó hoilé, muúntu zodi lof faiyé de óile, Malaysiar immigration e, Malaysiar fulic ókkole onoráre direct dóriyoré detain gorí félaibo. Ehón Malaysiar hókumote UN oré hoói diyé de, ze honóggua noya refugee re eppúçi óite eppúçi register nogoráibálla hoiyóre Malaysiar hókumote UN oré direct mana gorí dewa lage. Toi onorá meérbani gorí UN or mazé eppúçi óite eppúçi nozaibá, zettún foijjonto Malaysiar hókumote noya register goríbálla UNHCR oré abar zettún foijjonto hoói noóde, zettún foijjonto kúli noóde, éttún foijjonto onorá meérbani gorí UN or mazé nozaibá. Toi Malaysiaye UN oré mana gorí diyé de kiyólla buli hoilé noya register nogoríbálla, yíanor karon óilde Malaysiaye eggúa noya goríyoré DPP registration hoiyóre Rohingya refugee ókkolólla uggúa register gorá mani cúru goríbo buli hoór. Toi Malaysiar Home Minister zibá asé, íbar report mutafek ze uggúa DPP registration goríbo buli hoór, íba cúru goríbo de aziya lóti 27 tarík Julai lóti. Toi DPP registration íba goríbo de hondilla buli hoilé direct biometric database loiyóre ítara registration íba goríbo. Mani face ore scan goríbo, mukóre scan goríbo, yá baade átor finger loibo, yá baade sokór finger loibo, ekkuare data beggín loiyóre registration íba goríbo buli hoór. Toi Malaysiar report mutafek DPP registration íba aziya lóti cúru gorí félaibo buli. Toi foóila cúruttún registration íba cúru goríbo de hontú buli hoilé, ze hodún refugee ókkolóre ehón Malaysiaye detention gorí raikké, gereftar goríyoré, mani detention center mazé raikké, ítarattún lóti cúru goríbo buli íba. Toi 4000 foijjonto detain goijjá refugee ókkolóre mani registration íba goríbo, endilla hoiyóre Malaysiar report mutafek zana zar. Toi 2021 de 2025 or bútore 465 zon foijjonto Rohingya refugee ókkol Malaysiaye detain goijjé de éçe morigiyói buli. Toi endilla bekosúri hodún añára Rohingya Musolman, Rohingya refugee, ítara nizor zanoré hára félaiye Malaysiaye detain goijjé de éçe. Toi ar dháhattún goto hailla 3300 foijjonto Rohingya refugee ókkolór family 200 foijjonto maincóre Malaysiar mazé ze ekkán Pulau Pinang hoiyóre zaga asé, yíanor mazé ekkán zagattún ítararé adá raitta góttun nelai diyóre edduror mazé bair gorí dewa lage. Toi ítararé adá raitta nelai di baade, bair gorí di baade, ítara zaibo hoçé? Ítarattún honókkán zagar mazé zaibálla endilla ekkán zaga dóijja asé. Toi ítara giyé hoçé? Uçé UN asé de, UN or muúntun zaiyóre thambu thaki thakiyóre, mani bañcá bañdí bañdí ítara éçe táikke goi. Toi añára Rohingya refugee ókkol ziín así, añára Rohingya Musolman ókkol ziín así, íinor hálot óilde endilla, fura duniyar mazé yó, aziya Malaysiar mazé yó añárar hálot endilla. Toi añárattún zodi aziya endilla tollóiballa ekkán zaga táito bóli, endilla ekkán dóijja zaga táito bóli, aziya añárattún eçé Malaysiar mazé aiyóre zura óito né, sibanolla zura noóito. Toi añárattún endilla ekkán zaga nái de yíanolla bóli Malaysiar mazé mani toitta sára loi di. Toi aziya añárattún zodi endilla tollóiballa ekkán zaga táito bóli, endilla ekkán dec táito bóli, aziya añára Rohingya refugee ókkolóttun endilla adá raitta góttun bair óiyoré rasta rasta duñra noóito. Toi añáráttu ekkán dec nái de yíanolla bóli, añáráttu ekkán tór nái de yíanolla bóli, aziya edún maincór hotá fúna foredde, edún duniyar mazé duñri boniyoré táka foredde. Añárar izzottán hoçé giyói, añárar dignity hoçé giyói, añára insán así né náki januar, añára nize hoi nofarí direct. Añáráre endilla goríyoré duniyai ehón treat gorér, endilla goríyoré duniyai añáráre bebohár gorér. Ende añárar Rohingya Musolman ókkol duniyar mazé así hoiyóre así diyéri, hákkal noiyóre así diyéri. Noóile duniyar mazé añárar honó izzot nái, uggúa kuñtta kuñir asé de, íinor foijjonto izzot asé, añárar izzot nái. Kiyólla añáráttu ekkán dec nái de yíanolla bóli. Noóile Malaysiar mazé oinno decótte crime nogorédde néki, oinno decótte hosúri nogorédde néki, añáráre dune dun 50,000 gúnna beci gorér. Toi ítarar uore endilla giya kán, ítarar hóbor kiyólla endilla viral no, zendilla Rohingya refugee ókkolór hóbor ókkol viral ó. Yíanor main reason óilde ítarattún dec asé, añárattún dec nái, añára óilde duñri, ítara óilde insán. Yíanolla bóli añárar hóbor endilla bairal óde, añárar uore endilla mani azab ókkol aiyé de. Mein moksód óilde, mein rizon óilde, añárattún ekkán aziya dec nái de yíanolla bóli. Noóile Malaysiar mazé fottí decór manúic tákeyo, ar fottí decór manúic Rohingya musolman ókkol zin asé, Rohingya refugee ókkol zin asé, ínottú aré házar gunná beci yó. Toi ítara crime goré de ín, ítara hosúri goré de ín, honókkan honókkar mazé bairal noó, bana Rohingya ókkole hosúri goré de ín, ehón bairal ói zagói. Toi añárar last option ki? Añáráre honó UN e, honókkan dece, honó oinno dece, añáráre honókte hók loi nodibó, añáráre honókte, honókkan dece añáráre dec loi nodibó. Toi añárar last option ziyán asé, yían añárattún nizottún gorá foribó. Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu zini 200 manúic, Malaysiar Penang hóde state híanottú, Kuala Muda hóde zaga híanottú, héndilla gelda haliya basot uçíyaré héndilla aziya bina zini Malaysiar Kuala Lumpuror UNHCR office asé, eçé foóñsi gái. Toi hítara de asé Malaysiar UNHCR officeor muúntu de asé héndilla aiyaré de asé kessú maincé héndilla thambu mariyaré, ar kessú maincé héndilla rastar mazé tíya tákonor zoriya. Toi ze hóbor hían Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahime faiba ze, toi híbar torfóttu de asé Malaysiar media ókkolor torfóttu de asé fusár goijjé bar hínor babute. Toi híbar torfóttu hoiyé de, toi Malaysiar fulic héndilla immigrationoré héndilla order diya giyé, ze manúic íne héndilla Malaysiar UNHCRor getor muúntu aiyaré héndilla zamela gerer, tarár zoriya de asé héndilla traffic jam ói zargói garí gúrar. Toi ítarar uore de asé héndilla action lobolla de asé order diyé. Toi ze manúic ínottú héndilla honó document nái, toi manúic ínoré de asé arrest goríbolla buli aró Malaysiar immigrationoré order diyé. Ar ze manúic ínottú héndilla document asé, toi hítararé de asé húciyar diyé, muúmikká ziyaré héndilla UNHCR officeor muúntu ziyaré zamela nogoríbolla ar Malaysiar lore manibolla yó híbar torfóttu aros goijjé. Toi aró híbar torfóttu hoiyé de, ze manúic ín héndilla Malaysiar Kuala Muda hóde híanottú héndilla UNHCR officeor muúntu aiyaré héndilla zamela gorer buli hoiyaré híbar torfóttu hoiyé. Toi íbar torfóttu enno hoó de mani ze manúic ín héndilla 200 manúic Malaysiar Penangor zanan Kuala Muda hóde zaga híanottú UNHCR officeor muúntu aiyaré zamela gorer. Toi manúic ín kiyólla aiccí de, hon tará hítararé góttu bair gorí diyé de, yíanor babute honó kessú nohó. Montor hé manúic ínoré héndilla ítararé fabondi loibolla yó, action lobolla yó aros goijjé Malaysiar fulicoré héndilla immigrationoré. Kiyólla hín goillé hítara Malaysiar UNHCR muúntu héndilla razdánor mazé aiyaré zamela gorer de hátolla buli aré. Toi ze manúic ínottú héndilla card tard nái, toi 200or bútore, toi hítararé arrest goríbolla yó aros goijjé. Ar ze manúic ínottú héndilla card tard asé, toi ítararé yó húciyari diyé, muúmikká ziyaré héndilla UNHCR officeor muúntu héndilla zamela nogoríbolla buli aré. Toi ze manúic ín meherbani gorí tuáñraré góttu niyalai der héen goillé oinno ekkán zaga córi zaigói, meherbani gorí héndilla razdánor mazé aiyaré UNHCR officeot aiyaré zamela nogoijjó, muúmikká dóri cóttu héndilla aiyó dóti gile, toi arrest goríbar de asé tuáñr eggúa ki asé héen goillé rasta asé.